Tun a i laibu etkingna Pu Pauzakin Tonsing in hon neihsak ding. U Pau, nang chu maw, na zawn ziak ka hiam ahihkeileh ka hon hehpih ziak kia ka hon it na hi kei. Himahleh ka hon muh ma akipan na tanchin ka zak a, ka hong zin ma pek a MSF Lamka semte tanchin leng Doctor John in hon hilh lai pek apanin ka lungsim na luah pah mawk hi. Kei leng a ziak ding ka thei tuan kei, Pasian in ka lungtang ah na sem hi dingin ka na koih hi. Himahleh tuin Pasian in nang leh kei kikal a itna khaugui bang a zam dingin lemsa lou hi dingin ka gingta. Lemsa lou hi dingin ka gingta. Julie, aw Julie, chi ahi a. Cover a min chauh nai tul bangchin na ngaihtuah diam chih ka ngaihtuah a. Kei leh a cover chauh ka ngaihtuah in a, a tawp chiangin a nungak si ngeingei di in ka koih a. A ziak chu a title kha Julie, aw Julie. Ei lawi kihih di dan hileh ei culture setup a ding a maw. A last word pen mah hong bang a hileh ka et et leh ana hilou hi maithei ahi. Huai kha nou kizon sou no. Ahi a, hiai ka et apat in ka lungsim a hong kilang kha, i story setup kha nidang in a singtang lou kuan kawm a tangval toh nungak huai a kisawl seh ahi a. Huai stage hon kheng tou zek a, a tangval pen kha sepaih pang, a nungak pen kha lou ana kuan, huai setup ahi a. Huai zoh nung kha a gap saupi hong om in a, love story leh hong om chet lou. Tua U Suannou te lawi hun hong hi tou a. Huai ban di kha gap hong om nawn in a story, ei pau a fiction a love story khat leh om nawnlou in a. Tun hiai America i tung ta chih thei dia. Huaiziakin a ka hon et suk thak leh a setup kha Lamka a mi ahi a, ei lak a leh tel kha dek gingta sim ka hi. A nungak ahihleh Lamka mi chu hilou. Tedim Road khong hon zui ua, Lanva lui chu zui lou deuh ahi a. Huaiziakin Lanva lui lak a setup kha i sim leh neuchik confusing khat a om a. Huai lak hilou deuh khat, hong bang dek khat a om a, a sung ah. A gelh nawn chia theih di. Maw, a gelh nawn chia theih tuak mahmah. A setup khat hong kituak lou sim khat a om in a om a. Hoih deuh a review chu ka ut ahihziakin a soft copy kha ka nei a, zan nitak dak 5 lak in a copy ana koih a, hard copy kha kei dak 9 lam ka tun ziakin a ka zan nitak chauh ka et man ahi a. A setup kha huai dan in a om a. Hin mun dang teng chu a dik a, ahihziakin a, a nungak nu kha Michel te'n ana man kha ua. A mat khakna lak uh kha neuchik kha setup khat diklou khat a om nawn in ka thei a. I story in bawl dek hi de maw. I script khong bawl in bang khat di leh hi, chei chilou khat a om in ka thei a. Pearson Khokhung Mission Compound lam mi ut chiat hi ven, nungak tangval omna lam ah, huai lam setup ahi a. Out of nowhere a kha group khat hong tung chih dan stage khat a om kha. Huchilou tangpi teng ka et zual in chu lungtunhuai, lungtunhuai leh kipahhuai ka sa. Hiai tangthu apat in a ka gen de chih teng de mah gen ban hon gen khin sim ahi zan shortcut dek lai ka hi. Tangthu apat in a lesson learn theih di. Ei lak a tangpi in a leh khai gelh him leh tua hiai a te lou hi leh ka hi vek din ka gingta. Ei leh hi thou in a, i gelh chiang in a, i society lungsim a hong ki reflect in chin. Huai apat in a learning bangchin a om thei dia. Huai apat in a mipi a simtute'n sinlai bangchin a nei thei dia. Huai a nungak leh tangval chauh, naupang hiai, teenage lakte sim di chauh i sap hi lele. Huaite'n kha, hiai apat a bang a hon sim khiak thei deuh chih kha, i lungsim a om den ahihna, hiai story apat in a sinlai tampi a om thei a. A tangval pau chih kha Ginkhen pau mai ding in ta sim ka hi a. Chih di lai lou deuh a, ziak mah kha a lecturer khat ahihna, a u pau pen kha. Character i koih chia buaihuai mahmah, ei kha mi kitawm lua in chin. Bang a Ginkhen, Chinkhen pau, chi maw Chinkhen pau, mah man kisa pa di. Loi khat in kha, huai na gen la kei min non zang a chia. Copyright dan deuh phial ki claim dia ki om, ei lak a i om lai ziakin a. A gelh hak a haksa khat a om a. Sapte khong chu bang a Mary or bang hiam khat a beh min toh Smith bang teng hong ton gelh un chin amau kha. i fiction a kha ahi chih dan kha pom thei in chin. Hileh ei mi tawm luat ziak a kha, i min uh kha, huai a kiza ngeilou deuh khat hi chih koi sem khat ana om din chin, huai mahleh mah na kipe di loi khat bang na kingaihsiat lou bang leh om thei. A positive a na kipia lou mai thei. Maw, na ni tawm luat ziak a min gelh di dan, min zat di dan bang a buai in buaihuai a. Huaiziak in a, huaiziak mai din ka gingta Pau chauh in a om a, a min tawn in a om kei a. Ka zat sek, amah ken Haupu a theiloute dia awlmoh Hau ka chih sek kha. I character, koi hiam khat i characterize ut khat om. Huaiziak a, huai va hih dia i mit kha hong kilang pen kha, Mister X hong kilang. Mister X min la va zat thei maw lou, huai min hiam hong kizang. Huchi kal lak kha, i lehkha gelhtute a dia, i nam tawm lai ziak in a om a. Hileh huchi tuk a haksa pi lai tak a kha, i chia hon gelh khiak thei, hon bawl khiak thei kha, thupi ka sak mahmah khat ahi a. A writing, a bul apat in a tawp tan kha den a ka gen bang in a, na sim chiang ua thei di na hi uh, tawpna pen. Julio Juli pen kha, si a si lou, chih chu, nou khut a ka koih khiak ahih ziak chu bun sim phot uh ngai ziak in a. Ahi a, ei mi lak a writer lak a Pau in kha, hiai chauh leh hoih in a dang leh hon gelh a, tampi hon gelh a. A tung in a ka ngaihtuah, ka theih mai in a, mi lian deuh he ho sim liksak leh ana neu sim bilbel a, ana lian sim bilbel a chih di dia. Ana niam a chih di hia, a tom a chih di hia. Ahihkeileh, ana hi bilbel a. Hi bilbel tan leh gen kha thei vom ei Pau a. Ahi a. A Pau sia sung a leh, a gelhna khat a. Mi niam leh mi poi, ei lou, mi niam leh chih a zang kha a. Huaiziak in a huai ka sim leh kha, mi niam a gen pen kha, a din niam ahi di aw, a din tom ahi di aw, chih ka ngaihtuah. A gen ut tak chu, a din lam hilou in a, a tom leh bang khat lam hilou in a, a zawn leh a hauhsak lam gen ut ahi a. Huaiziak i tam zat kha, a sung a i tam zat kha, neu chikchik pilvan hong ngaihna om a maw. Etsen tual niam, a gen ut tak pen chu tual niam, a zawng a gen utna ahi a. Huaiziak in a, neu chu kon thak zual. By heart man lou mah ka hih ziak in a. Mi hoih hi peuh leh mi niam leh genthei khat. Genthei khat a chih pen in chu, hiai a mi niam a gen pen kha, a gen kha sim a. Hilele, mi niam chih tam zat sa in a, tam dang khat hon zang hileh, a simtute'n dia bang ahi diam chih question om lou thei maw. Ahi a. Huan a, a bul lam a, ka zon nual nawn, ka soft copy pen a kha underline, PDF pen a underline thei mawk lou ka hih chiang, ka zon nawn chiang ka mu zou nawn kei a. A tam khat extra hon zat luat kha om a. Duan, duan a simtute a dia kha. Te mawk lou ding a, i pau kha, tual pau. Na thei ve tual pau. Khobing pau maw. Khobing a i chan in a kei kha Lousau pau. Mah kha Lamzang pau. Huai chiang a i Dapzar pau lom di. Huai pau base a emphasize ut hun khat bang om a. Ken chiang a ka lawmte khat Val pau a gelh khat om sek a. Val pau gelh chu hilou in a. Aman huai Val pau pen kha naktak a emphasize ut hun om a. Huchia a emphasize pen kha khat te a dia kha, simtu dang te a dia ana emphasize hak theilou. A tup pen kha na man kha lou pawl bang leh om thei extra luang bang. Huai kal kha i gelhtute a dia pilvan huai ka sak mahmah om a. Huchilou in a writing system lam kha, hichi zek leh chihna di ka thei khol kei a. Spelling mistake khat chauh chu ka mu a. A gelh khelh. Nek chihna dia kha gensak. Khol a kon zong lai di khat vei. A bul lam chu, ka et chiang a bul lam kha lunglut mahmah, tawp lam kha neu chik. Editing leh proofreading mah ni on a kihi mai din ka gingta sim a, ahihleh huai kha, ei leh kihi, article te ki edit pehlou kei bang chu gelh ing a, khak khia, edit pehlou. Maw, hileh edit peih te, edit leh tawp lam chia gimhuai gawp in chin tawp lam chia kha, chia neu chik mai khak na hong kha sek a. Ka duhduh hon gensak sawm hi, hotel a lut pen chia a duhduh gensak sawm hi leh tawp lam et sak leh kha, a duhduh neksak sawm a ni hi. Chih dan deuh spelling mistake leh om zeuh. Huai hun a kha, a poimoh mahmah ka theih chu i midang reader khat maw. A story khat ve leh theilou, background leh theilou, reader khat kha i poimoh hi. Huai hiam khat hon na read sak di maw. Huai kha poimoh mahmah hi'n ka thei. Chih dan tangpi teng khong kon gen liamliam dia. Tuni'n a Pau a phur in a phur a, a kiphurpih zou kei a. Hong gen ni na, hong gen ni lou, kei leh kei na kigel lut ka hi. Hong kichi dia. Ei lak a self promotion kichi kha kingaisang lou. Hilele, midang i kiang a hon genpih tuam leh huai pen kha ki accept thei. I nam nature khat a om a. Huai kha Pau in a gen ek sang in a kiang khat in gensak di mi zonpih di chih ka na sawm a ka na zonpih a. Ka muh zoh louh takin kei tung hong tung a. Huai item pen kha kei tung hong tung kha a. Huaiziakin a chih bangin a, copy khat ei hun a kimuh louh ziakin a duh bang, duh thusam pen a kihih thei kei a. Hilele, tua kon gen tangpi deuh teng, i term zatte, i term tampi zatte om a, khat kon gen lai dia. Julie toh Pau kha huai a Michael te'n a va attack lai un a, a khut tum a su ek chui din ka gingta hi. Hileh man kha tum, a chiah tup, hon chih leh, a meaning khat hon den dan khat, dang khat hong om nawn, term khat hong om nawn a. Huchi lou in a, a expression himte khat, loi khat kha, ka visualize thei a, nou leh na visualize thei ding ka gingta ka chi. A nungak nu'n kha, U Pau Temta toh nang hon delh phei ei, chi, a chia kha nungak nu Julia kha kikou ziaiziai chu. A kikou ziaiziai leh, Pau kha, ka kihei a, a hon dawt ding a hong tai phei pen, a khut cha Temta cha dawt dek sa pen kha, khat pa kha kihei phei in, a len uai tek hiam tuan khia hi din ka gingta. Chi dan deuh expression kha, i Pau kha siam mahmah in ka thei a, a thil dang a leh huai a, a nu leh pa, a nu toh amah, a Pau relation a build up na leh, expression te kha hoih mahmah ka sa. Chih tangpi khong kon gen, limliam di, pa ke.